Luar daya. Déwa Ratu Agung. Sing ja amat-amat liangé déwék lamun buka jati. Ada ni déwék dini ring pasraman Bokap. Ni déwék dini ngiring dané Ki Dukuh Latuk. Déwék dini ajak kedadua, ajak i méméné, ajak i déwék ngiring. Iya. Tuh, tekan idep i déwék dini nganyar. I déwék dini tuah bubuan. Ngubuh sapi, ngubuh siang. Yén mareresik di pelataran pasraman. Kenang muda i déwék ngomel-omel ka dini. Iya, i déwék ngelah somah, ngidem ira somah i déwék. Iya. Mana méméné, méméné? Lautang, lautang. Batengai, batengai méméné ondén masih bangun, ija ada méméné. Iya. Wéh, Jero Wayan. Wéh. Udah Jero Wayan kok semang bekeler-keler kéné. Tuh, apa semang namanya? No, dari ya. Ya, mana mikir, lo. Dengan kija misalnya, namanya. Apa misalnya mana cara naran? Misalnya. Oh, dong, dong, cara naran. Wong sing masuksuk. Ini kan ada lah. Sing masuksuk mabalih. Oh, sing masuksuk. Aing. Sepi artinya. Sing. Mana? Rame. Rame. Eh, temen lagi nak kalau naran ini. Pidan. Né bantuan. Bantuan kan? Ah. Bagus dah kan gendang. Ah, kok bagus sih, bagus, tapi selem kok. Eh, selem. Cara gendangnya Agus Wirata, selem. Iya, engkén, engkén. Agus Wirata. Ah, Agus Wirata. Engkén, engkén, engkén. Selem, selem, selem badan. Eh, selem, selem badan. Gitu, wah. Ah, tuh. Selem, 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 selem. Tuh, kang kendang selem masih. Ada nih selem yang bagus. Eh, nyén selem bagus. Oke. Nah, kini memang nak gua ada selem ini. Nyén, nyén, nyén. Selem aspal tuh sih, selem aspal bulus sih. Oh, berarti ané selem-selem tuh prigos berarti. Apa prigos sebenarnya? Pria gosong. Aduh, akeh kan masih akeh selem. Oh, nah, engkén jani nih. Nah, ini memang nih. Udah 6 bulan, ngigel dah. Nu kan makan méméné kok kéné nih. Cuman kéngkén Jero Wayan sing ngeliang-liang pakaian. Eh, apa méméné? Oh, bikini sama. Adi bikini kurang nih. Eh, ada. Ya masa nak mau kebaya baru PKK, taman baru. Taman baru. Yang kan nu kéné, Jero Wayan. Ayo, ayo, gebogan patuh méméné. Pasti, pasti, Jero Wayan sing ngelapis, oh. Belah, wis. Kono di LPD. Sing udah narik. Nah, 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 kanggoang tambang gén tarik. Nah, anggap mapunia di karya. Eh, tadi mapunia. Apa maksud benar kata-kata penenang kalau tengah basang ke apa di amah ini? Aduh, kewah mana? Ya orang sugih-sugih saja sugih. Dot ikhlas, tapi saya ikhlas kan? Ya, dot ikhlas, bro. Agak kewah. Aduh, memangnya ada-ada aja memangnya. Oh, yang skincare yang telah. Oke, kan dibahas utang saya butuh. Kewah. Beli mobil, mati mobil lah. Ini mobil besik, kawinang mati ya. Iya. Tuh, sik, udah siplek ke beliang. Apa tuh? Ngis gas. Aduh. Mewah banget. Tuh. Terus, terus jani kéné. Ikan, ikan. Penting tuh, ah. Coba mikir, mikir. Lah, gak aja ngorta. Nah, nah, nah. Bercanda. Bercanda. Bu, mangku. Ampun, mangku. Ajarin dong, Ku. Ku, mangku. Oh, apa? Oh, gitu. Oh. Aduh, ini apa budak, nah? Nah, ketiga jero wayan lagi enggal-enggal. Nah, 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 ini magending gini, Pak. Magending. Magending wirasa, masakan nak magending. Lah, nah. Adi kene karya nak. Karya magejaran. Karya magejaran. Tawur Agung. Tawur Agung. Wah, wah. Benang ben manepuk karya kene. Saja. Pindo Calonarang di mana? Pindo. Pindo. Oh, nak bumi Calonarang, nak lihat ke sini. Dia mencapai semua. Di jam baru dalam nak sing samping semua. Dalam kene aja, dalam puri sing samping semua. Oh, besakeh ya tuh. Oh, iya. Nah, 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 orang gitu, orang gitu, nah, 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 itu ada menggending, gendingan yang mana aja, sing ada lihat. Oh, gendingan tiang yang ini. Nah, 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 ada salting yang banyak. Nah, nah, misi plot twist gending akhirnya, nah, misi apa? Plot twist. Misi plot twist, ya. Ah, disclaimer apa? Nah. Ya, mek ni mau balik. Nah, nah, ini lega, nah, kita nih. Nah, ini mau, Kang Ciwi sebenarnya mana? Mimpi pesan sebenarnya lah. Dong, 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 wah. Ngaran, ngaran biasa bungut ya. Ngaran. Sekolah lu, Pak. Makanya, Mbok tilas sih, Bo. Iki anu. Mbok tawang wak selem ane putih alih. Nah. Betul, wak selem, ane selem, ane pada akel balem. Iki kan anu. Do, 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 mau di sini. Sing body shaming, sing kenyataan per kan, Bos. Masa gitu, akhirnya mau pernah. Nah, nah, gua gede nih. Skincare. Gua apa gede nih? Orang di kampung kan. Kan yang akhirnya mana? Ah, gua pengen baju cang deh, no. Telah ganti stok baju, ah, baju putih, ah, bulan, ya, Jar. Aja, dia mau pakai baju ganti, dia baju kaos. Ah, dok, dok. Nah, yén sing baju putih lah, ati urat, gitu. Oh, saja, mana? Nah, sering menang kan akhirnya. Nah, biasa. Oh, pedalem, pedalem. Oke, nih, PKK apa? Mau beli, mulai jam sio, mau payas, gitu. Jam 12, namanya. Ah. Bangun-bangun, jak saya ada nasi di pon. Ya, sampai makan ya, gitu. Oh, payas ya, gitu. Ya, ya. Aku bingung aja, sedot masak bae. Nah, kena, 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 nah. Nah, mek, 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 muun be banten be, mek. Yang awang yang be kene, mek. Taluh goreng yang di dian, mek. Itu, mek. Jero ya. Sing ikan. Enggal-enggal, kok. Enggal-enggal. Ah. Nyén. Nah. Nah, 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 tinggal kan deh. Oh, nah, ayo makan, Neng. Kalian bung. Ngiring jerone simpang, ngiring jerone simpang. Nang mudang jero wayan ngajak tiang ke kuburan. Aduh. Cek, cek. Pamit amat lu pendo, kan? Kenah gén jero wayan gedé, Mara keles kang ban jero ayah bor-bor tekong. Ah, sing kéto banget ajak aki ka kubur ayah. Nak nguda to. Banding cang ajak aki ka kos, misi lampu mati. Ada, ulah tiang jero. Ah, misi aku jero. Eh? Sambil nyelak TV. Ya, nyelak TV, apa ada pencahayaan. Aja kéto. Aja. Ada nak pengembang, oh, kéné. Pencerah, oh, ada ngembang motivasi. Mang Tirta, akhirnya mana? Oh, Tirta? Tirta kamu, Kamandanu. Muncrat Tirta. Ujung-ujungnya masuk masih, makanya dalam jero to. Nah, sing kéngkén. Nak mula kéweh Jero Wayan. Éngkén dijané kéweh. Nah, ya demen ngalih, apa adané? Ya demen ngalih respon dari masyarakat. Aneh ben raga matindak ke batis. Eh, sengkala raga kena. Sengkala bener. Aduh, cara contoh itu ni mara. Mungkin tuh memang lah. Nah, né malu. Ya, oh, tak sebab kéweh bener di kéné-kéné ya. Oh, to apa? Kéwehné ijo. Kéwehné éngkén memang. Yén ngalih di pewayangan, kan sing kéto jero. Saja, saja. Ada nak nawang, ibané nawang. Ada nak nawang, ibané sing nawang. Ada nak sing nawang, ibané nawang. Ada nak sing nawang, ibané sing nawang. Oh, ngerebet di HP. Adéng-adéng, nak, oh. Jani bakal tepas ya, jani Jero Wayan. Tepas, nggih. Lanturan. Ada nak nawang, ibané nawang, to I Merdah. Ada nak nawang, ibané nawang. Ah, Merdah. Merdah, mawinan ya gercep, bani. Bani berdasar pun patut. Yang benar ya maju. Yang benar yang maju. Ah, yang sing benar udah maju. Mundur nih, Bos. Mundur. Yang misi sogokan kan maju tetap. Nah, tetap tuh. Tetap. Jalur bawah. Misi serangan fajar deh. Ah, dewa. Tetap maju. Maju. Ada nak nawang, ibané sing nawang, to tualen. Ada nak nawang, ibané sing nawang. To tualen to. Tualen. Mawen ya sing mapi-mapi tau madasar ban peblok to. Dasar pun peblok kan? Oh, makanya yuk rendah hati. Rendah hati. Oh. Kalau yang nawang. Ha. Ada nak sing nawang, ibané nawang, to I Sangut. I Sangut. Ha. Ya sujatiné nawang ané kén bener, ané kén madan pelih. Ha? Kéwala I Sangut nu di tongos ané pelih ngoyong. To I Sangut. Sangut to. Ha. Ya, lobi. Mana terakhir ada nak nawang, ada nak sing nawang, ibané sing nawang. Ha? To I Delem to. Delem. Ha. Nah, I Delem to mawen sedada mapi-mapi tau merasa paling benar sujatiné ya tuah lemu paling. Oh. Kéto suksmané yén aneh di wayang. Oh, suksma. Nah, tunas anduk-anduknyané. Ah. Apa anduk-anduk? Ah, apa, apa? Né apa anduk-anduk? Oh, tangan. Oh, apa tangan, apa anduk? Pasti pocol sang belajar betul, nah. Iya, pasti pocol sang juara satu Taman Penasihat PKB kayaknya. Ya drama, kalau drama sing pentas di Bumi Pendidik. Kalau sing geger, sing main pentas di, oh, kéné, oh, di Bumi Pendidik. Tanggal 30 di Jakarta. To pentas. Wah, di jumah sing kawang, di sisi makawang. Oh, iya. Nah, sih. Nah, semakin dalam, semakin gelap jokesnya. Kalau bengkep sing tak masuk, masuk lah bisa menghilang rasanya. Aku cara munir rasanya. Klarifikasi mana? Oh, nah. Bikin disclaimer. Oh, oke. Anak bercanda. Ah, bercanda, bercanda. Lah, nah, umpan yang pakai mau gendeng kapala kan, memang aja di kepala. Oh, dia nyanyi mau gendeng. Saja. Wes sekan Jero Wayan nggak gendeng tiang, ah. Saja, oh, gini ya, jangan memang. Benjo. Benjo. Jero Wayan kan nunggu gendeng ben pala. Arab, ini mau. Sap, wah. Luas. Luas dah malu cekak ni Mas Dona. Apa bapak ini mau kembang kenal luas. Oh, oh, ungkul nginget tuh gendeng Bapak Diding, sap jadi. Jangan selebong, sak mana? Nah, jadi tinggal nak kena cang. Nah, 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 nah. Guling kidang orang titiang guling celepuk. Masih reguler malah memang. Masih reguler itu Jero Wayan, takon Jero Wayan. Masih reguler Gianyar, karena masih Kada nak ini dipamer. Masih reguler Kerasak. Kada nak babi guling di kéné to dipamer. Pamer apa sing nyoba? Yé, coba dah. Dija ngalih Jero Wayan babi guling kulit sadel. Ini kan kulit sadel. Iya, iya gugut ke sing kles-kles. Cara minyak karet gitu. Nah, cara minyak ban. Cara gugut sandal bener. Ini tuh memangnya gitu. Guling-guling ini aku orang. Guling apa? Guling kidang. Gitu nih. Carana rumasé suka ceruk cuk, ceruk cuk kuning. Tomang udah tidur. Kalangan apa? Hah? Apa petang ini namanya? Nu bensin? Nu. Ah, pang ada nyapa ini dedane ya. Saja, saja. Pang menghilang lelah, ini tengah nepet ngepet. Hah? Ngepet, kenyal. Kenyal Jero Wayan sing milu ngepet. Lelah sing kenyal. Oke, ada ngepung kaget soalnya memang. Nah, jani jak sapa jani kéné. Apa-apa? Pamiarsa TVRI Bali. Bali TV. TV-nya Bali. Jimbarwano kan kabarnya. Ya? Jimbarwano. Jimbarwano TV. Emangnya sing aktif TV? Aduh, TV yang nak smart TV. Mungkin TV tabung. Lagi nu TV tabung nu mau apa namanya, set top box. Aduh, yang ber-Netflix itu siaran TV. Indosiar yang masang. Aduh. Tak sebut kan sana. Aduh. Itu udah, kene donger, kene apa dané yang mending-mending tuh? Engineering gagal tuh. Oh, jaksa lah. Ah. Jaksa lah. Jaksa. Itu penyanyi jaksa. Oh, penyanyi saja. Oh, benar, oh, jaksa. Ya, nah, admin gitu tuh namanya. Admin apa? Admin semeton Babat Kelod apa tuh? Karena nak admin Bakti Rahayu, ah. Admin semeton Babat Kelod dah. Bisik jak aji raka bala. Ah, pas yang mau lu nih gitu. Itu susah sih, ya. Belah siwis dong, bet. Ding, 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 ding. Ada apa mau bunyi apa ya? Nah, cukup. Ah, mentok. Ah, mentok ya, Pak. Ada apa bisa komplain? Ya. Apa? Jangan, jangan. Jangan. Siap. Bedik dia, ngebleng apa ya? Kebalih, kan jelas ngebleng apa ya? Ah, coba dulu balih, kok. Saya ngebleng apa ya? Nah, nah, jadi, jadi, jadi. Nah, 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 nah. Oh, jadi, izin kéné, dek, ah. Pang semangat, dek. Nah, pang semangat. Oh, Bo. Ya. Yuk. Yuk, yuk. Yuk, Bang. Bo. Bo. Nah, cakap makan malu. Swastiastu. Pangaksana titiang. Mantuk karing sameton sareng sami. Inggih. Oh, makan, makan, nah. Man kéngkén bisa. Sing tawang munyiné kuak, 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 kuak. Ayo. Asam lambung né jero. Kemis pun. Oh, nek tuan ada nah. Asam urat ada nah. Nek asam lambung kan cemes pun. Jag uli semeng uli mara kedak nu pecah, bani-bani nyatu ajakan aku sing suud-suud nyatu. Nah, demen nyatu adané. Nak ngelah bibih. Suba tawang lah, cai ngelah bibih. Paman ngelah bibih, ada bibih. Emang ini sing ngelah bibih? Wéh, nyanyi nyi tuh. Tawang bemunyi nyai-nyai. Nih. Dong sing tawang paman gelah. Sing, ngawang sing. Yé, cang nyatu sing kéto. Penting tuh, ah. Nyén, nyén dadén né, né, anu. Gelah gusin paman, gelah gusin bibi. Nih, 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 tuh, buset. Sing milu-milu. Nih, mau makan Gusti Legot, nih. Gusti, jangan. Buset. Masalah. Yén kalau orang Gusti Legot, wah. Nih, di dong tiang masaut niki jero wayan. Ah, nah, memang nih ngomong orang nih, Pak, jero. Jero, jero nyén. Jero. Nih. Ah. Jero nyén. Jero Gusti. Jero Gusti, suba paman nyatu, awang bibir nyatu. I'm not bercanda. Serius, serius. Oh, serius. Ada suba panak tulis. Bah, Titiang Gusti Patih. Langsung buat aja maskara di Patih medal, medal tunggu hilang. Ah. Kemudian mau Gusti Patih, Paman. Nih. Kan Gustinya. Orang Gusti. Saya tahu orang. Ini, Bu. Ajak belajar, lén-lén. Saya ada mah. Jangan berangkat tidur, dogén. Ah. Cek magusti patih ya. Sing ada madungan lah. Apa nih, awan? Dong sing pedas paman gelah. Nah, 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 nah. Sira dados tiang nyeret niki panten. Ampura tiang ngoyang niki. Apa kan keni socok upadrawa? Benar. Pas. Ira temeton gak dikunangi kang kali. Socok. Ya. Ini, Bang. Makejang ke roasting no. Sing fokus dak ini. Yang penting stok pahala no liu. Nyak nian nyak sing roasting. Ayo. Sapu ya nah. Ani itu ada tahun depan masih. Dongén kan lagi sapu tuh ini. Oh, kan niki nyampat tiang. Nyampat kan lagi sing tepuk gelas. Baik bibi nyampat. Ah? Kiai, Kiai. Ki Joko Bodo. Ki Joko Belitung. Belitung. Coba awal ke bibi ini. Nih, ben boleh. Oh. Paling benar tuh takon apa sih udah. Sira ada dos nih. Tiang nak sing nawang satua niki jujur ya. Biar, biar, biar. Nah, bapak nengane ngecat tiang sama mama. Oh, jawab, Cak, Cak, tapi sing baca, Cak. Gelah Gusin Paman, Gusin Bibi, Ki Dukuh Belatung gelah. Oh, kan benar, Bangka Belitung. Iya, Bang. Oh, Bangka Belitung. Menyen tadi. Bangka Belitung, Dukuh Belatung. Oh, Dukuh Belatung. Benar. Nuhun nunas sugra titiang Ratu, Gustin titiang, oh. Kiai Dukuh Belatung. Ini Gusti titiang. Nah, nah, gua ngaji kan bercerita. Gua ngaji Rhoma Irama kan bercerita. Beda satuannya kini ya, Paman. Ampura, ampura, tiang Gusti. Kiai. Ini, Paman. Ya, titiang. Sayaga. Sayaga, sayaga. Gusin Paman pacang medalnya nih. Nih, titiang sing nih. Sampun daya. Sayaga, sayaga. Oh, sayaga. Nggih, titiang sampun sayaga ngiring. Aduh. Lén wibawa. Eh? Bros, bros, tiang. Ya, tiang ke ngadaan bros, bros tiang, nah, tunggu. Isin tiang. Kan cakep nih. Sap naskah. Dan suba bahan catet balik ada HP nangé. HP tiang kan apa? HP tiang ada tiang apa nih? Sihir di limone pernah HP itu di buku ya deh. Nggih, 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 mamitang uga titiang. Wénten napi, wénten napi niki dané Ki Dukuh? Ah, Dukuh Belitung. Dukuh Belitung. Belatung, Belatung. Belatung. Kaktus, kaktus, belatung. Beda apa? Dukuh kaktus, kan. Kaktus kan belatung nih, kok. Tau matur lagi, Dai. Nggih, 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 nah, sok makan ya. Titiang matur, makin ngaji gending sing gitu. Lumayan, tau. Bagian petakon. Sing gitu. Ilang bodong teka lutung. Akéh sing bisa nang gedé, méméné bisa, gitu. Oh. Takonaké kénkén semitan gelahé, takonaké. Ah, napi geginan gelahé? Eh, semitan gelahé, kénkén sebeng gelahé, takonan. Apa? Eh, napi, napi? Eh, maaf, maaf. Ya, bongol saja bibine. Giliran kuping malu pagi, ya? Ini, ya, ya. Takonang gelah kénkén semitan gelahé, apa takonang gelahé, bibi paman gitu masih. Mana wénten-wénten nunas nugra, nunas nugra, titiang, Gustin, titiang. Prabu Sugih mawibawa. Suba katitah dini ngoyong. Panjang. Ngandap kasur. Panjang ké telah kasur, telah mati kéto. Eh, telah mati, telah. Mang kasur sing mati. Belum. Hah? Cangkuk dadané telah, dah, Paman. Ngamaling kuara bani. Ngap, maling ngap, ngap jero wayah. Sajané bakar dela nami. Pitung katurunan tumurun. I Panjatan Anawani. Sing ada nak wani ké aku. Sesai ngaturang utpeti. Sai ngaranang aku, aku ngaji, nane mau pelajaran agama, sing kéto. Widi aso elah alih alih. Nah, Widi ini pelajaran Apa ngapa né pelajaran tu pangénan, anu, betul. Saja, ya, masih terus, ya. Di sesukaté gelah dini ada di Pokdabe. Lah dari Bali, dari Bali. Gelah bisa ngaé ubat, gelah. Ngaé sakit bisa. Don sakit dong sing bisa, gelah. Oh, gelah ubat, bisa ngaé ubat. Apa bisa nyetorang nyama panjang sejam? Panjang sekarang semua. Paman kalian semua segar nih, ini gerak, dikrik. Bukan. Bukan apa? Dompet ya, mah. Dompet ya, dompet paman. Ya, jaga, jaga. Nih. Oh, biar takon, ijo meja. Di kayak gini. Di tas, di koper. Paman Kuda, ya, ya. Masih bibi. Do jadi tuk sanggetang. Nah. Tugas gelah jadi sing jaden ada lén buah maca singa ke muka pasraman. Ningake kéngkén entik-entikan tumbuh-tumbuhan ubat gelah itu. Aja toga tuh. Ya, anak apa toga tuh? Tanaman obat keluarga. Oh, oke. Ah. Kesehatan nih. Kesehatan Ayurveda namanya. Yan kéto paman bibi. Ya udah, di sini nanti ya, kalau ada orang kerawat. Jalan ke Di sini, sini. Eh, Pak. Lurus, lurus, maju.